Pilato. Haleluya. Siyamba kuMateyu. uYesu hamba nabafundi bakhe. Uyabuza uPetros ukuthi ndingamxolela kangaphi umzalwane wami. Uthi uYesu Kristu noPetros naka-77 ungamxolela umzalwane wakho akakaye emnqamlezweni. Haleluya. Lento yaxolo neYesu Kristu isuka kude. Ayibanga khona kube bethiwe. Ayibanga khona kube kuhlekisiwe ngaye. Ayibanga khona kube thufele. Kodwa isuka kude. Haleluya. Haleluya. uYesu Kristu wabona amaYuda. Onwabile amaYuda. Athazekile amaYuda. Sekembethile uYesu Kristu. IBhayibheli xa eGolgotha wayengahambi uYesu Kristu. Kodwa uYesu Kristu wayemane bethwa. Esindwa ngumnqamlezo ngaphiya bethwa. Esindwa ngumnqamlezo ngaphiya khwiselwa. Esindwa ngumnqamlezo ngaphiya enyeliswa. Kodwa uYesu Kristu akazange agibhabe ngoba wayesazi ukuthi ngosukusebenza kaThixo ufezekiseke. There must be peace. Hallelujah. Zininzi izinto uThixo angathetha ngazo. Zininzi nje izinto uThixo angaqala ngazo ukuthetha. Kodwa wabona ukuthi ingathi ukuthi uqhubeka yonke into makubekho uxolo. Thixo ndiyavuma bahlekisile ngami. Thixo ndiyavuma balibazile enkqolo. Thixo ndiyavuma isono sami sihlabakile. Thixo ndiyavuma bathwesele isithaba sameva kodwa baxolele. Hallelujah. Bona they did not care. Ngoba 24 ithi babelana ngengubo zakhe. uYesu Kristu ubhizi uxolo. Bona babelana ngengubo zakhe. Basenza amaqhashi engubo zakhe. Alowo isikhathi ayifunayo. Kodwa uYesu Kristu bawaxolele. Insuza ngoba thina siyajonga ukuthi umuntu uguqule ngathi uyaxolisa. Insuza ngoba thina I can't forgive. Abathile umqaqalo uxolo. Kodwa uYesu Kristu akazange alinde ukuxolo kuye. uYesu Kristu akazange alinde uku-understand ipain yakhe.